Pemirsa, pengurus Dewan Pimpinan Daerah Partai Demokrat Provinsi Kalimantan Selatan siap menggelar agenda musyawarah cabang Dewan Pimpinan Cabang sekabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Musyawarah cabang ini wajib dilaksanakan saban 5 tahun sekali. Salah satu agendanya adalah pemilihan ketua DPC. Namun, untuk menjadi ketua DPC di Partai Demokrat akan diuji lagi melalui fit and proper test. Pengurus Dewan Pimpinan Daerah Partai Demokrat Provinsi Kalimantan Selatan siap menggelar agenda musyawarah cabang Dewan Pimpinan Cabang sekabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Sekretaris DPD Partai Demokrat Kalimantan Selatan Bambang Yanto Permono wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 17 Januari 2022 madahkan, sesuai hasil Kongres Nasional wan ketentuan AD/ART Partai Demokrat, maka penyelenggaraan Muscab di Kalimantan Selatan akan dilaksanakan secara serentak oleh DPC Partai Demokrat seluruh kabupaten wan kota nang direncanakan pada akhir Januari 2022 ini. Bambang Yanto Permono menegaskan, Muscab ini wajib dilaksanakan saban 5 tahun sekali. Salah satu agendanya adalah pemilihan ketua DPC. Bagi kader nang memiliki kartu tanda anggota, berpeluang memimpin DPC Partai Demokrat dengan syarat minimal mendapat dukungan 20% suara. Namun, untuk menjadi ketua DPC di Partai Demokrat, ujar Bambang Yanto Permono, kadalah mudah karena kada hanya mengantongi dukungan 20% suara, tetapi akan diuji lagi melalui fit and proper test. And proper testnya. Berapapun hasil musda itu akan diajukan semua, misalnya tiga orang ya tiga orang, misalnya dua orang ya dua orang, kalau satu orang ya satu orang. Otomatis walaupun aklamasi misalnya, tetap fit and proper test. Belum tentu aklamasi itu menang. Jadi ya apa, definitif jadi ketua DPD. Oh, bisa juga mungkin kan? Ya, kalau memang kada memenuhi persyaratan. Sekarang ditanya macam-macam kada bisa menjawab apa? Masa kapasitas seorang pemimpin kada kawa menjawab pertanyaan? Kan lucu sebenarnya. Bambang Yanto Permono menambahkan, sudah ada tiga kandidat yang akan maju untuk menjadi calon ketua, yaitu Gusti Yuli Rahman wan Edi Junaidi, keduanya anggota DPRD Banjarmasin, serta M. Syahreja, seorang kader partai.